N'oubliez pas de filmer, ça y est, j'appuie sur le bouton. Ah oui, parce que ça vous le dit en plus. N'oubliez pas de filmer. Non, non, non. Des fois, quand on oublierait, on a un caméscope. C'est un peu comme le GPS. Ouais. Tournez à gauche, tournez à droite. Quelle marade. Allez ma grande. Allez vas-y. Ouais. Yes. Bravo. Ça, c'est fait. Putain, j'ai pas eu de chute, merde. Je suis déçu, là. Je suis déçu. Ah, il y en a encore d'autres à passer, on sait jamais. Allez, André. Faut tous les... Oh, c'est le tournoi, ça. Ah bah oui. Bon, c'est peut-être André qui va nous la faire, la chute. Non. Il a son fan club, là, il va pas tomber. Hein? Hein, il a son fan club, André, il va pas tomber. Hein? Faut pas qu'il tombe. Hein? Bah oui. Voilà, je le sens bien. Si. Et non. Et ben voilà, je l'ai eu, la chute en direct. Aïe. Attention. Ouais, Ouais. c'est bien. De toute façon, quand tu tombes comme ça, il faut remonter après. Sinon, t'as l'appréhension. Mais bon, il aurait pu se faire mal aussi. Ouais, il aurait pu se faire mal au bras. Il suffit qu'il tombe avec le bras, il tombe Ouais. même sur la pointe de l'épaule. Mm. Il s'est bien rattrapé. De toute façon, la dimanche, je l'ai pas fini parce que c'est bien pour les pauvres. Moi, avec l'image, j'avais... Ah ouais? Inès, Elle va pas assez vite sur l'autre train, mais elle a pas. elle a bien sauté, hein. Mais moi, Hein? nous, la dernière fois, on a sauté ça. Et bah, moi, dès le départ, elle commence à Je suis seul? monter, elle n'est jamais Non. arrivée. C'est vrai. Sur la méthanisation, Je mettais un petit coup de talon. Allez Margot. Ouais. Ouais. Oh, Oula. tu peux pas faire. T'as fait un soleil ici, tu es censé aller. Non, je suis Ah, comme Mickaël était... Il y en a un qui était chaud d'idée en pleine face, on seul là quand même 5 minutes. Moi, même Mickaël, il s'est fait des barres. Et tel aussi, ouais. Ah bah oui, et tel, Kiki, elle a fait aussi. Bon, et Tourdinès après? Oui, c'est un concours dans le mémoire. Il y avait Futile et Primabelle qui étaient, il y avait Ethel, Marvin et puis. Charlie. Charlie. Ça va. Oh là là, je croyais que. Oh bah non, deux gâteaux pour la famille, ça aurait fait trop. Maman. Et gardez bien jusqu'au bout tes jambes. Vas-y. Ouais, refais. Je crois que c'est la première chute d'André. Non. Non? Il est tombé. Non. Ah, bah, un coup, il est tombé, je suis ah, bah, si. Si. Si, il est Ah tombé. oui, si, là-bas, on faisait un jeu. Ouais, il est tombé déjà. Ah oui? Hein, André? C'est pas ta première chute, hein? Moi, là. Bon, faut pas que tu oublies le gâteau samedi prochain, par contre. Ah oui, si. Hein? Un mercredi soir avec Futile. Et un mercredi, elle était tombée, et puis André aussi. Ah ben. Bah, parce que elle a bien sauté le 7ème, mais ça dépend du obstacle. Et puis, ouais, ça a dû la perdu perdre. du temps, et puis quand elle a retrouvé, elle a bien passé le 8ème, mais le 9ème, à la fin. Puis elle est tombée. Alors, c'est dommage, parce qu'elle avait un bon coup. Bien. Bien. Oh bien. Bien. Oh bien. Ouais,
10 minutes. Bon, c'est à quelle heure? 11h moins quart, là, c'est fini. Et quelle heure là? Bon, il est bien 11h moins 10, facile. Oh bah facile, ouais. Ouais. On des heures sup là. Non, ça commence à 10h. Ouais, ça a pas commencé de la Et puis même, t'as aucun des petits qui arrivent, quoi. perdu là-dedans. Il y a des gens à nu. Là, tu ne vois pas une nuit? Bravo Inès. Tourterelle. Hein? Super saut, j'ai filmé. Hein? Il s'attendait à une chute, mais il a été déçu. Oh, j'ai filmé ta chute André. Merci. Hein, André? André, t'es tombé combien de fois déjà? Ça y est, c'est fini? C'est pas de l'eau. Si, si, il était tombé dans le fond du manège. Avec- J'entendais avec revenir, Luna, venir. non? Et puis en fait, c'était Luna qui revenait toute seule. Non, avec Luna. Hein? C'était avec Luna. Non, c'est pas lui. Si, Si. si, moi j'ai. Ah oui, bon, ouais, alors c'est. C'est sa troisième chute alors. Non, Troisième. troisième. C'est. Moi, c'est ma quatrième. 2 fois gagné, 2 fois le soir. Ah, ça fait peur quand il tombe comme ça. Il aurait pu se faire mal au dos. Oh, le sable, c'est. Ouais, il a mort. C'est moelleux aussi. C'est sûr quand on tombe comme ça à plat Ça d'eau, coupe le souffle un ça peu. coupe le souffle. C'est un peu comme quand on fait un plat à la piscine là. Ah ouais. Ah, pas là, la piscine, ça fait mal. Mais c'est surtout que t'as des C'est super mal. Je sais pas ce qui couvre là-haut. Si on voit le- Ouais, on entend. Ah, ça couvre, hein. Ah oui, t'as vu là-haut? Eh bah Benoît, lui, il a eu des pétios. Il y a un nid là-haut. Ouais, il a eu des pétios, Et il voit ça doit couvrir, on voit le bout des de la queue. hirondelles. C'est du tourterelle. On va quand même pas avoir la chute d'André sur YouTube. Exactement. Si, Oui. pauvre André. Coupé là, combien là. Ah bah non, on va mettre juste ça. Mais bon, il a été courageux quand même. hein. C'est une belle chute. hein. Pour André, Ouais. Et pour André, il pied plus. C'est pas drôle. C'est pas tellement. C'est plus l'orgueil qu'on prend un coup quand c'est comme Je pense que même Alexis aurait pas fait une si belle chute. ça. Oh, il se serait coupé dans le chandelier. Tu vois, Au pire, il me serait retombé dessus. En Mais... plus, là, il y a le fan club et tout. Il va tomber devant les miens et tout. Oh. Il va se faire qu'il monte aussi. Oh là là, pas bien. ok. Bon bah la suite au prochain numéro.